Билэҕит дуо, Киһилээх хайата айылҕа чочуйбут дьикти көстүүтэ буолар. Уратыта диэн, киһи быһыытын-таһаатын курдук туруору хайалардаах. Тоҕо оннук буолуой? Номоххо кэпсэнэринэн, былыыр-былыр хаарынан-мууһунан бүрүллүбэт күөх үүнээйилээх сир эбит. Онно дьон олохсуйбут. Кэлин климат уларыйан, улам тымныйан испит. Киһи тулуйбат тымныыта буолбутугар олохтоохтор соҕуруу көһөргө быһаарыммыттар. Сис хайалары туораан иһэн, тоҥон очуос таас хайаларга кубулуйбуттар. Киһилээх хайата Үөһээ Дьааҥы оройуонугар Яна уонна Адыча өрүстэр үрдэллэригэр Черскэй сис хайаларыгар баар. 1070 миэтэрэ үрдүккэ, 25 миэтэрэ уһуннаах сиргэ тайаан сытар. Ортотунан 25-30 миэтэрэ үрдүктээхтэр. Бу алыптаах, кистэлэҥ күүстээх сир. Урут манна ойууннар эрэ кэлэллэрэ үһү. Билигин аан дойдуттан туристар кэлэн күүс, сэниэ ылан бараллар. Бу хайалар туспа ааттаахтар, быһыылара да араастаах. Холобур, ийэ таас, аҕа таас, таптал тааһа, айыыһыт тааһа, сардаҥа таас, бухатыырдар таастара уонна да атыттар. Оҕолоор, Киһилээх хайатын туһунан өссө да элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Ол туһунан оҕо библиотекатыттан булан ааҕыҥ. Адрестара Чернышевскай уулуссатын 12 дробь 1 нүөмэрэ. Биһигини кытта элбэҕи билиҥ. Көрсүөххэ диэри!